Yap, kalau udah jahenya digeprek sedikit-sedikit aja ya. Oke, udah beres. Kalau udah beres, silahkan ditata di sini. Jahe dulu. Jeruk dulu boleh. Jeruk. Nah, jeruk nipis ini kandungan vitamin C-nya banyak. Bagus untuk penderita diabetes, juga untuk melancarkan pencernaan. Bahkan orang-orang pakai buat kalau misalkan untuk menurunkan berat badan ya. Cuman ya itu harus diminumnya rutin gitu. Nah, sekarang ini jahe. Oke, kalau jahe manfaatnya apa ya? Antioksidannya tinggi. Ada juga antiinflamasinya. Antiinflamasi ini buat menangkal radikal bebas. Sok semuanya teh. Semuanya. Ada antivirus juga. Biar jadi bisa menyembuhkan luka gitu. Kalau madu, kita semua banyak taunya ya, ada enzim yang khusus hanya ada di dalam madu. Ada kalsiumnya, ada aluminiumnya, besi, magnesium, fosfor, vitamin B, vitamin K, antibakteri juga. Wih, banyak ya. Oke, udah dulu cukup. Ini jahenya lagi di ke sebelah sini masih kosong tuh. Kan udah ya. Jahe yang ini ya sayang. Nih yang peot. Oke. Bisa. Nih. Ini udah separuhnya ya, setengahnya, penuhnya. Ini ala anak-anak juga nggak apa-apa. Yang penting bersih, tangannya bersih. Yang mau dimasukkannya juga bersih. Lalu silahkan, ayo masukkan madunya. Oke, pelan-pelan ya. Kita pakai madu murni, madu asli kebal. Sampai penuh nanti ya. Set. Ini kurang lebih ya mungkin 200 atau 300 gram. Terus sayang, terus. Nanti ini kalau udah ditutup, kan ini tidak ada kandungan airnya ya. Nanti kalau udah disimpan beberapa hari, nanti air dari jeruk sama dari jahenya itu hampir udah sayang, pelan-pelan ya. Nanti akan keluar sendiri. Jadi kita nggak perlu sibuk-sibuk nyiapin setiap hari. Kita tinggal ambil 2 atau 3 sendok campuran dari ya udah jeruk, jahe dan madu ini. Nanti tinggal dicampur sama air hangat. Tuh kan? Tuh, segar. Kita lihat ya. Tuh ada jahenya, ada jeruknya. Mantap pokoknya. Yuk, sekarang kita tutup dulu ya. Oke, kalau udah ditutup, simpan aja. Belum. Tidak perlu dimasukkan ke dalam kulkas, nggak apa-apa. Karena kalau madunya bagus dan nggak ada airnya di toplesnya, semua aman, bisa sampai tahan lama. Ini bisa untuk seminggu lah ya. Oke, terima kasih teman-teman. Makasih dulu. Kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum.